E no send. The man no send. Oh! Yeah. No smile, nothing, nothing. Oh. Hi. Which kind thing be this one now? Eh? Which kind wahala be this one? The man no send. No care o. No send am. No send am message. Eh? Why? Hey! Shalom. Ena mi hun emi. Eh? How? My people, the man no send the woman. Ha! Na wow. Oh, my people, as I see this video, I pity for the woman small. Okay? I pity for the woman small. Oga, come, oga, come. Even though say you be traditional man, this one. Na bad thing to follow your wife dance, to shake body small, to gbag in egbe. I no understand. Na bad thing. E be like say the woman dey force am. The woman dey try. Ah, some women sha o. Person like me, my husband do like a run where I dey dance. I no go ever post that video. Well, what happen me? I mean, make people but they talk say I marry. You dey dance with man, the man dey do like a run, e no move. Even people even dey talk say, when I see the comment, people do small smile, one area ne. And then you go ya doe, gbag in a oh, I go find a new one. If you no use sabi shake body, see like hold am. E dey be like say the woman dey force am. Leave me make I dey go. And why you dey force me now? Eh? Which kind thing be this one? Dey look am. Even though say you with am don make good both gbas for inside house. Omo already, omo already. No be traditional man. Whether he get, I don't know. Whether he dey vex for the woman, I don't know. As I want to talk am. Eh? Okwo me ni ana mu kebe da we omo e, o ma gba egi na egbe nu yo bo we. They use am take rub am. Say na me, na me get am. You were just doing like a mumia. Eh? Na know wetin be mumia. Just dey like, I don't understand. Eh, some men, the way una take dey do, na make una wife go dey like, go dey look outside. Eh? Even the woman sef wey even kukuma post the video. Sister, you for no even post. Wetin, you no see the comment wey dey there? Hmm? Wetin be this one? Oda eji na lie. Mona see. Nothing. It was like, even though say e no even give you last night. Kame ya gbene. Tell am say I just do am because of people wey go watch o. Last night, you no show me love. Nothing. Eh? When I see, I was like, the thing just like, I no understand. I will put another video for you. Mona see as husband and wife dey rock am, you know, rocky, rocky, rocky. Christmas Day, we must say rock, eh, pa. No good o, you fall our hand. Eh? Sister, even you wey come still post the video, you for throw am, put for one corner. If na only you want, make only you want dance the dancing. Put am for there. I gba man buy. Now see the man. He just like feel of concern. Like, no dey disturb me. You are disturbing me. No smile, no movement, nothing. Ah, I beg you. Make I remove this video. Make I put another. Now see another one. I'll join am for this video. When I see husband and wife, they take rock for Christmas, for Christmas Day. Hmm? Brother, if you know say you dey vex for your wife, no follow am do the video. Tell am say, "Mm-mm, next time." And sister, you wey go still dey post am. Eh? Una see am? Epa, epa, please smile, smile, small smile. Oma be, oma be, oma be spray, eh? Oma we talk be nothing. E just like, Although, no, no, e no good o. Why you treat omo kun wa say? If you dey treat your wife well, your wife go still dey treat you well. Eh? Avloba mi ewe, even though say una don do gbos gbas for inside house. This one na camera dey there. Eh, but na the woman come worse pass so. Una dey ya post that kind video put for TikTok. Na bye bye, my people. God bless you all. I just say I need to talk. Me, 'cause me, I no dey like all this thing. If you say make the man kiss his wife now, and you know, he ain't play love, oh, he ain't kiss, nothing, nothing. Eh? I love one, you both go can we, baby, don't say you no even go bed, e go sweet. Why go play love? Oh? Why go always say so? Now make una wife, they all of some women dey run. They go dey find other people, country people, no play love. Ogbe kiss your no, okay, say one, go la la la. Na your wife, na your husband. Omo ke be that shake, only dey born ene. Na no dey do all those things. Aye. Na bye bye, Joe.